E wonnerschéinen gudden Owend. Hei ass Télévisioun Steesel mat der Emissioun Nummer 188 vum 15 Oktober 2014. Vëlo am Uelzechtdall féiert eis elo als éischt op Miersch an dono op Steesel an de Kultursall fir d'Präisiwwerreechung. Am Kader vun der Mobilitéitswoch an dem uschléissende Vëlosfest vun der Uelzechtdall-Konventioun ass den Transportminister François Bausch niewent den Autoritéiten aus den Uelzechtdall-Gemengen op Miersch komm, fir do ënner anerem déi nei mBox anzeweien. Och gouf et wéi an der Vergaangenheet eng Vëlosrandonnée, wou déi verschidde Veräiner respektiv Privatpersoune konnten deelhuelen. Et ass esou, datt mer déi Konventioun jo elo verlängert hunn fir eng Kéier ëm 5 Joer. Dat ass elo kierzlech ënnerschriwwe ginn, wat ech eng gutt Saach fannen. An déi Konventioun soll jo zum Zil hunn, fir datt am Uelzechtdall eng harmonesch Entwécklung kënnt an deene Gemengen an tëschent deene Gemengen a versicht gëtt, eng méiglechst enk Zesummenaarbecht ze kréien, fir ze kucken, wou maache mer Logement, wéi entwéckelt sech de Verkéier, wéi sollen eis Uertschafte sech ekonomesch entwéckelen. Dat heescht, datt mer versichen, net méi jiddweree fir sech dat Ganzt ze plangen, mee alleguer zesummen, well dat ass ganz sécher am Intérêt net nëmme vun eis all zesummen, mee virun allem och vun deenen eenzele Gemengen. Ech mengen, déi Zäit, wou mer zu Lëtzebuerg geschafft hunn am Sënn, datt jiddwereen op Käschte vun deem aneren oder a Konkurrenz mat deem anere geschafft huet, dat ass net dat Allerglécklechst gewiescht. Ech mengen, d'Resultat dovu kenne mer. Dat huet derzou gefouert, datt eis Uertschaften zersidelt gi sinn, datt d'Liewensqualitéit éischter ofgeholl huet, datt och vill Rivalitéiten entstane sinn tëschent de Gemengen. An ech menge mir sinn e klengt Land, klengen Territoire, kleng Regiounen an ech mengen do grad kënnt et drop un, datt mer méiglechst gutt plangen a versichen zesummen ze plangen. An ech mengen da maache mer eppes am Intérêt vun eis all an och selbstverständlech finanziell ass et sécherlech och méi gescheit a méi interessant. An duerfir ass dee ganze Programm, deen an der Konventioun Uelzechtdall entwéckelt ginn ass, wou Aspekter vun der Mobilitéit dra sinn, vum Logement dra sinn, bis hin zu Entwerfe vun engem Leitbild fir de ganzen Uelzechtdall, ass sécherlech wichteg. Mee eppes hu mer an der zweeter Konventioun festgehalen, Am Fong hu mer eis en Zil gesat, fir ze soen, Mir mussen et fäerdeg bréngen, awer elo an deene 5 Joer och Konkretes ëmzesetzen. A mir maachen d'Weiderféiere vun der Konventioun ofhängeg dovunner, ob mer et fäerdeg bréngen, an deene 5 Joer konkret um Terrain Saachen ze maachen. An dat fannen ech extrem gutt an och wichteg, well ech mengen, d'Leit mussen och gesinn a spieren, datt dat Ganzt Sënn huet, datt mer eis net nëmme gesinn, fir e flotten Austausch ze hunn, mee fir datt och eppes herno am Interêt vun de Biergerinnen a Bierger derbäi erauskënnt. Bon, wéi gesot, ech freeë mech duerfir doriwwer, datt mer, mir hunn eng flott Zesummenaarbecht an ech mengen, mir sollen déi och déi nächst 5 Joer nach intensivéieren. Mir sinn den Owend hei am Kultursall zu Steesel fir d'Präisiwwerreechung vum Vëlosrallye 2014 a vun der Randonnée 2014. Deen huet stattfonnt de 14 September dëst Joer an do hunn ganz vill Leit matgemaach, déi den Owend hire Präis hei kënne siche kommen. Bei der Randonnée hunn 191 Leit sech ageschriwwe gehat. Do sinn par Tirage au sort 15 Stéck erausgezu ginn, déi haut den Owend e Präis kréien. A bei dem Rallye haten 62 Ekippen sech ageschriwwen an 48 hunn awer nëmmen hir Käertchen ofginn. An do kréie 25 Ekippen e Präis den Owend iwwerreecht hei vun der, vun deenen 13 Gemengen, déi dat Ganzt hei organiséiert hunn. Mee ech begréissen iech dëst ëmmer méi, datt der eech Zäit geholl hutt, haut Nomëtten bei der Remise derbäi ze sinn. Dat ass déi siwent Editioun schonn. A wann ee seet siwen ass e schéine Moment, ass eng helleg Zuel, dat beweist eppes, dat do dréint elo seng Friichten. Mir hunn elo siwemol dat déi Editioun gemaach vun der Randonnée du Centre an de Rallye régional vum Vëlo. Do stung awer derbäi. À pied an och bei den Inlineskates. Dat heescht also, mir sinn amgaange schonn opzemaachen. D'nächste wäert nach mat der Trottinett ronderëm rennen oder mat aneren Instrumenter oder mat Segway. Mee et beweist einfach, d'Leit gleewen un eppes, wat mer ni geduecht haten hei an Lëtzebuerg, un déi douce Mobilitéit. Dat hu mer oft geduet gehat, dat géif an deem heite Land net funktionéieren. Dat brauch säi Wee nach. Wann Dir, an ech denken, Dir reest jo vill ronderëm, Dir kommt op Stockholm, Dir kommt op Kopenhagen, Dir kommt op Amsterdam, op Freiburg, Stroossbuerg war grad 3, dës Woch nach 3 Deeg do, dat ass esou flott mam Vëlo ze fueren do. A wat ech am meeschten appréciéiert hunn zu Stroossbuerg, dass d'Autoschaufferen op d'Vëlofuerer uetpassen. Do musse mer nach vill léieren hei. Iwwer 3 Joer huet e Groupe de travail en ausgeschafft, de Kulturwee vu Steesel. An elo ass et esouwäit, de Kulturwee zu Steesel ass ageweit. An hei de Reportage. 9,9 Kilometer duerch Steesel, Mëlleref an Heeschdref. 23 Panneauen, déi historesch a markant Gebailechkeeten souwéi Perséinlechkeeten aus der Vergaangenheet an der Géigenwaart weisen. Beschrëft mat Texter, déi dem Visiteur Opschloss ginn iwwer déi räichhalteg Kultur an der Gemeng Steesel. Dat ass de Steeseler Kulturwee, deen de 27 September 2014 offiziell ageweit gouf. Am Virfeld vun dëser Aweiung gouf en Informatiounsowend mam Georges Kaltö organiséiert. Ech géing Iech dann am Numm vum Schäfferot, am Numm vun der Kulturkommissioun alleguerten häerzlech begréissen an Iech Merci soe fir datt Der Iech Zäit geholl hutt fir op deem interessanten Owend hei deelzehuelen. Dir wësst, mir hunn ugekënnegt, datt mer den nächste Samschdeg de Mueren eise Chantier culturel offiziell aweien, an deem ass en signaliséiert ass. An do hu mer awer och gemengt, et wier immens wichteg, fir am Virowend, am Virfeld vun där Manifestatioun en Expert kommen ze loossen, fir äis emol iwwer d'Wichtigkeet vun engem Kulturpad ze schwätzen an och en général, wat d'Kulturpied bedeiten. An duerfir hu mer och haut den Owend d'Freed an d'Éier ganz besonnesch, fir dass den Här Kaltö, Georges Kaltö, dat Engagement do ugeholl huet, fir bei eis ze kommen, well hien ass just dee Mann, dee wierklech weess, op deem, an deem Beräich äis eppes ze verzielen. Muss de Staat sech dorëm këmmeren an e muss sech ëm seng Monumenter këmmeren, awer och d'Gemengen, an do brauch ech Iech awer elo keng Kritik hei ze maachen, alles ass positiv bei Iech, Dir maacht dat jo, awer et ass méi wichteg, wéi ech dat ka vermëttelen, wéi kann ech de Leit soen, dat do ass wichteg aus deem Grond an aus deem, an duerfir sinn d'Panneauen sinn äusserst wichteg, mä awer och kleng Publikatiounen, wéi Der elo eng an d'Welt gesat hutt. Sou, wann dat esou ass, wëll mir Lëtzebuerger, mir hunn e Problem mat Identifikatioun, dass geet net anescht. An, mäi Gott, wa mer eis Virfahre kucken, déi eng kommen aus Italien, déi hei, deen um Dësch sëtzt, dee kënnt aus Frankräich, seng Virfahren. Mä wa mer dat esou kucken, dann hu mer e Problem mat de villen Auslänner, wëll mer äis, wëll déi sech net genuch mat eiser Geschicht, eiser Kultur identifizéieren. Deene Leit muss een et méi liicht maachen, datt se iwwer deen doe Wee méi no sech kënnen, jo, also am Fong geholl identifizéieren. Dat nennt een op Däitsch die Ablesbarkeit der Geschichte. Ech hunn emol eng Kéier, huet e Student mer eng Kéier gesot zu Tréier, Das sind Urkunden unter den Füßen. Guess you better slow your Mustang down. Ech mengen ech fänken e Bild un an da kucken ech, ech hunn eppes am Kapp, eng Idee, an da kucken ech fir déi dann ëmzesetzen. An eng Kéier geléngt et mer direkt, eng aner Kéier dauert et e bësse méi laang. Dat ass den Detail an de Biller, den Detail. Jo, dat ass dat, wat fir mech ganz wichteg ass. Inspiratioun, iergend en Objet, deen ech gesinn hunn, oder eng Situatioun, eppes, wat ech gelies hunn a wat ech mir dann am Kapp esou iergendwéi zesummereimen. An dann hunn ech mer eng Leinwand an da fänken ech un. Et entwéckelt sech och während dem Zeechnen, mee heiansdo entsteet et awer och dat, wat ech ongeféier mer virgestallt hunn. Mee och ganz oft, dass et sech anescht entwéckelt an da fueren ech dee Wee weider. Je viens de Durbuy en Belgique et j'ai rencontré José Beckius qui m'a invité à exposer avec elle ici à Steinzel. Et je suis donc céramiste depuis 30 ans et ma spécialité pour le moment c'est ma passion ce sont les baobabs. Donc les, les pièces sont modelées à la main et elles sont cuites au four à 1200 degrés après deux cuissons pendant une dizaine d'heures. Euh, je fais également des, des, des luminaires et des vases euh, de, en, en céramique. Et j'ai un peu mon style personnel, je travaille beaucoup dans les tons gris, je fais mes émaux moi-même également. Alors je, je travaille un peu aussi avec les, les fleuristes euh, euh, en, pour les vases. Et donc je, je suis professionnel depuis 30 ans et je, je fais des salons professionnels en France et, et je suis également designer pour euh, une entreprise euh, flamande. Et ass de leschte Weekend am Mount September an déi zwee éischt Weekender am Oktober, wou alljärlech d'Äppelfest um Steeseler Bierg ofgehale gëtt. An och dëst Joer waren erëm vill Fräiwëlleger aus dem Supporterclub vun der Amicale Steesel honderëm hire President Claude Schintgen am Asaz a konnten e volle Succès verzeechnen. Hien ass zweifellos ee vun deene gréisste Museker an Cellisten, déi mer hei am Land hunn, den André Mergenthaler. An hie wosst säi Publikum am Kultursall zu Steesel ze begeeschteren. Hei e Matschnëtt aus sengem Concert. Dat war d'Televisioun Steesel mat der Emissioun Nummer 188 vum 15 Oktober 2014. Mir gesinn eis den éischten November mat enger neier Emissioun erëm an ech soen Iech Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.